Bonjour. Sophocle, Oedipe ou le roi boiteux. Oedipe en grec veut dire pied enflé. Son pied est déformé suite à un accident durant l'enfance, pied-bot. En répondant à la question du monstre, c'est l'homme, Oedipe avait délivré la ville du monstre. Le peuple voulut qu'il devint roi. La reine Jocaste lui demanda sa main. Le petit boiteux était devenu le plus fort. Puis commença à s'ennuyer. Les dieux n'aiment pas le bonheur des hommes. La peste ravagea la ville. Oedipe n'est pas un dieu, mais le plus avisé des hommes et le plus fort. Aide-nous, demande le peuple. 20 ans sont passés depuis le monstre. Chacun souffre sa propre douleur et Oedipe les additionne toutes. C'est son rôle de roi. À ce mal, il y a un remède. L'oracle, le message du Dieu, enjoint d'extirper de notre terre la souillure qu'elle nourrit, punir les meurtriers du précédent roi Laios. Oedipe veut éclaircir le mystère, il sera son vengeur désigné. L'orgueilleux commença ainsi sa dernière chasse, il fut chasseur et bête traquée. Venger serait son œuvre et redevenir un homme. Seconde naissance virile, pour cela que les hommes sont joyeux d'aller à la guerre. Sauver la ville était son métier de roi. Il n'avait jamais connu le vieux dont l'ombre était toujours entre Jocaste et lui. Un enfant était né de leur ancienne union qu'il n'avait pas voulu garder. Le vieux l'avait eu en premier et cela le torturait et des brigands l'avaient tué. Absurde vie. Peuple, aidez-moi à venger l'époux de ma femme. Châtier son meurtrier comme pour mon propre père. Certains disent que ce ne sont pas des brigands, mais des étrangers, car on ne les a pas dépouillés. Tirésias a le don de double vue, aveugle, mais il sait tout. C'est un saint retiré dans le désert et la prière, luxe du détachement des choses. Oedipe roi l'oblige à parler. Tirésias, fuis cette terre que tu souilles, car c'est de toi que vient le malheur. Je porte en moi la vérité vivante, et on ne peut pas tuer la vérité. Oedipe, ce n'est pas un métier d'homme de penser. La vie, c'est se retrousser les manches et de prendre la vie. Je suis un chef, pas un prêtre. C'est entre hommes que la vie se règle. Tu radotes. Tirésias, tu es le meurtrier que tu recherches. Oedipe, conspiration. Tirésias, tu es le seul artisan. Oedipe, le frère de ma femme Créon, convoite mes richesses, il complote, et ce sage vénéré est un intrigant sorcier. Il faut que vous cherchiez la vérité ensemble. Je ne suis pas à ton service, je suis prêtre, et c'est un autre roi que je sers. De qui es-tu né? Jamais mortel n'aura été le jouet des dieux comme toi. Oedipe, retourne dans ta montagne, vieux fou. Tirésias, les auteurs de tes jours me trouvaient sage quand ils m'ont demandé conseil. Ce n'est pas ton pays, tu es un étranger. Oedipe jouera la pièce pour qui il a été créé. Une bête est en lui. Il était un petit garçon, pur autrefois, jeune ange exterminateur. Créon est surpris de son accusation à son encontre.
le dieu veut le perdre. Oedipe, tu en veux à mon trône, à ma vie, tu complotes sur la foi de ton vieux complice. Oedipe, c'est ton métier les mots, mais tu as dévoilé ta haine en m'avoyant ce vieil idiot. Il y a crime maintenant. Le malheur qui s'abat sur la ville de Thèbes est ton occasion, Créon. Tu divagues, ton orgueil et ta soif de pouvoir t'égarent. Les hommes projettent ce qu'ils ont de refoulé en eux sur les autres. Chez les Grecs, ce qui est beau, c'est de connaître d'avance le dénouement. C'est ça le vrai suspense de la tragédie grecque. L'opposition est toujours à l'affût des désastres. Oedipe projette sur Créon son orgueil. Créon aime le bonheur. Oedipe en frémit de dégoût et n'en connaît pas le sens. Créon a quitté la présomption et la soif de puissance. Pas vous les chiens autour d'un os. Créon est très riche et n'en a pas honte. Adoucir ce temps absurde de la vie. Créon est un homme léger avec une lucidité méprisante. Et avec sagesse, il n'a aucune envie de pouvoir. Les pauvres adorent les riches et font semblant de les haïr. C'est leur théâtre. C'est une cité libre. Il faut que tu prouves tes accusations. À Thèbes, le serment rend auguste. L'homme qui a juré est sacré, et seule une preuve irréfutable peut le confondre, la loi. Créon, je te laisse seul avec toi-même. C'est sans doute assez pour me venger. Un oracle avait dit à l'ancien roi qu'il devait mourir par la main d'un fils qu'il aurait de moi, sa reine. D'ailleurs, l'ancien roi a fait jeter mon enfant après sa naissance sur une montagne déserte. Laios a été tué par des brigands. Oedipe réalise ce qu'a prémédité Zeus. Un domestique est survivant du massacre. Il est parti quand Oedipe devint roi et il avait peur. Oedipe, fils de bonne race, se fit traiter jadis de fils supposé dans un festin. L'oracle fut questionné et déclara que je tuerais mon père et que je m'unirais à ma mère. Après, il ne revint jamais à Corinthe. Sur la route, il se fit injurier puis renverser contre le talus. Ils se frappèrent, aveuglés de sang. Oedipe, rendu fou, assomma et lui broya le crâne. Il a eu peur et a tué tout le monde. Si c'est lui, je souille la couche du mort. Ce n'est pas toi, crie Jocaste. Seul un berger s'enfuit et le dira si c'est moi et non des brigands, car sur les 4, j'en ai tué 3. Laios a été tué selon les prophéties de l'oracle, mais mon fils est mort en premier. Ce qu'on a entendu, il ne faut le redire à personne. Les secrets des rois ne sont pas bons à savoir. Heureux ceux que les dieux oublient. Le père d'Oedipe est mort. Il doit retourner à Corinthe. Il va être élu roi. Son père est mort naturellement et la fuite d'Oedipe, qui redoutait de tuer son père, est un oracle menteur. Polybe vient de s'éteindre. Vieux père que je n'ai pas tué. Il ne faut pas croire aux oracles. L'oracle avait dit aussi que je rentrerai dans le lit de ma mère. C'est pour cela aussi que j'avais fui. Mais il n'était pas ses parents. Tu étais son fils car il t'avait élevé. Mais l'homme venu lui annoncer la nouvelle était aussi l'homme qui avait reçu l'enfant de ses mains, enfant adoptif. La reine, lui, ne pouvait avoir d'enfant. La reine et lui ne pouvaient avoir d'enfant. L'homme avait perdu un agneau et il découvrit un enfant de 3 jours, au milieu des taillis. Je l'ai sauvé, mon fils. Il t'en est resté un pied boiteux, blessé par les liens. Son maître savait pour avoir posé le bébé dans la montagne et avait affranchi le berger esclave. Son domestique
à la reine Jocaste avait demandé de redevenir berger. Ta réalité, c'est que je suis ta femme et qu'on a de beaux enfants. Laisse le reste aux dieux qu'ils s'amusent. Soyons heureux sans rien savoir. Les bêtes sont plus sages que nous. La mort n'est qu'un accident. Il n'y a que les hommes qui s'interrogent. Oedipe ne demande plus rien. Ce sont les femmes qui sont sages. Elles seules connaissent la vie. Elles acceptent. Les femmes sont vaniteuses. Je suis Oedipe, le boiteux, devenu roi. Un berger vint et l'homme lui dit « Un jour tu m'as confié un enfant pour que je l'élève comme mon propre fils. » Du berger, la vérité surgit. Sa mère, la misérable, voulut faire périr l'enfant. Elle était toute petite, la reine, elle craignait la menace de l'oracle. Il faut la comprendre, la menace était que l'enfant tuerait ses parents. Par pitié, dit le berger, je n'ai pas tué l'enfant, et je l'ai donné à cet homme pour qu'il t'emporte. Personne ne veut le mal, mais il est là. Oedipe, j'ai accompli mon destin. Tout est accompli. Des anciennes lois disent qu'il faut tuer son père pour être, et retourner au ventre de sa mère la terre où tout retourne. L'homme croit au bonheur, mais il est mangé comme la chèvre dans le conte. Et tout rentre dans l'ordre incompréhensible des dieux. Jocaste est morte maudissant le vieux roi qui l'avait prise sans l'aimer. Elle s'est pendue à son écharpe rouge. Oedipe demanda un bâton et partit sur la route. La petite Antigone, sa fille préférée, a décidé de partir avec lui pour le quitter. Les fils se disputent l'héritage. Oedipe, les yeux bandés, est conduit par Antigone. Créon lui dit qu'il étale le malheur sur la place publique et de rentrer. Les hommes et les dieux ont droit au spectacle, répondit Oedipe. Orgueilleux Oedipe, oui, c'est tout ce qui me reste. Aide-moi à sortir de la ville. Allez, où je ne parlerai à plus personne. J'ai jamais aimé mes fils, et eux non plus. Leurs destins sont inscrits dans leur haine. Il ne faut pas attirer l'attention des dieux et se faire tout petit pour qu'ils nous oublient. Gratter son petit bonheur chaque jour sans faire de bruit et danser pendant que la musique joue, c'est tout. C'est ignoble, dit Oedipe. Créon, dès que l'homme n'accepte plus, c'est le massacre. Oedipe, j'ai assez parlé aux hommes, tu me laisseras sur la montagne. Vieux fou, je rentre maître de l'ordre, dit Créon. Semons les champs en espérant que la récolte sera meilleure que l'année dernière et la peste passera toute seule. Ce sera un souvenir pour les vieux. Le malheur n'est pas toujours exceptionnel. Tirésias l'avait prédit. Avant ce soir, tu recevras la lumière et tu la perdras.